ese sentimiento que puede llenar el hondo vacío de la soledad, ese sentimiento que puede decir las cosas que nunca yo supe sentir, ese sentimiento que va más allá. Ça devait se passer entre nous comme dans un boléro de José Antonio Méndez. Un coup de passion andalouse, incarné dans une peau noire sur la perle des Antilles. Les Phéniciens et les Carthaginois, la gloire de Rome et les parfums de l'islam, l'esprit des découvreurs, les obsessions des conquérants. Le cœur un peu triste de ceux qui réussissent à tout abandonner derrière eux parce qu'ils n'ont vraiment plus rien à perdre. Un peu de la gravité et de la profondeur d'âme du descendant de l'esclave, une part du feu de quelques révolutions. Le chaud et le froid qui s'appellent. Un vers de José Martí, un autre de Dulce María Loignas. Un regard noir et net de Guevara, la barbe fidèle. Les instruments et la voix allaient s'épouser parfaitement pour nous emporter dans une mélodie qui vous groove corps et âme. Notre rencontre ne pouvait être que savoureusement érotique puisque je cherchais comme un fou la beauté et que je l'apercevais, là, à 2 pas, intégralement incarnée devant moi, disponible. C'était une messe pour les temps présents, une sculpture insolente de nudité dans un temple, une œuvre taillée dans la pierre par des mains amoureuses, entièrement vibrantes de jeunesse et de vie. Un corps fait pour la danse, une musique sur l'épiderme, un refrain estival qu'on laisserait traîner sur les plages, un rêve, une très douce folie, un sucre, un bonbon, un joyau, un poème. Es el sentimiento que se llama amor. La beauté, c'est la gueule, c'est les yeux, c'est le nez, c'est la bouche, c'est l'épaule, c'est le poignet, c'est la hanche, c'est le grain de la peau sur les côtes, c'est la taille, c'est l'élancé de la cuisse et la courbure des reins, le genou, la cheville et l'orteil. La beauté, c'est quand on l'aperçoit partout, dans le son de la voix, dans le rose de la langue, dans la prose allongée des mots tendres, dans le port du squelette. C'est l'âme qui s'agite dans un sexe. C'est le sourire du corps. C'est le style, ça flamboie. Et le corps humain qui vous l'apporte le projette partout, tout autour de vous. Ça dansait quelque part, dans un hôtel pour touristes, hyper chic, hyper cher, à Varadero. Le Meliá Las Américas s'ajoutait en pâture à des regards riches et concupiscents des paysages de corps parfaits dans la chaleur excessive de musique latine. Un boulot qui, dans son pays, vous conférait un statut d'artiste, mais qui payait plutôt mal. Ça vous avait dans le regard une mer de tranquillité où scintille en tout temps comme un rayon de lune sur la surface d'un lac calme par une nuit de bel été. Un éclair de finesse. C'était tendre, intelligent et intelligible. C'était sa jeunesse et l'énergie qui se dégageait de son corps. J'ai perdu raison. Je me suis abandonné à moi-même et je me suis laissé l'aimer. Ça avait plusieurs sens et
C'est pour ça que c'en avait un. Bien des années plus tard, il m'arrive encore de me griser de son souvenir, de me saouler la gueule en écrivant quelques lignes à son sujet et de laisser mon esprit drainer tout mon corps dans une telle matérialisation du mirage que j'arrive presque à le toucher. À faire que les cellules de nos deux corps se rencontrent toujours exactement au même moment dans une extase unique dont il est douloureux de se détacher. C'est ce qu'on appelle avoir aimé juste assez pour aimer toujours, sans jamais parvenir à tout abandonner derrière soi. C'est la fascination, l'excessif attachement, l'amour fatal. Adoración, mi cielo, tú sabes que te quiero, estás bien convencida que eres J'avais décroché le gros lot de la Tendedera sur la Rampa à la Havane, un mercredi soir du mois de juillet 1997. Et la Tendedera, c'est une corde à linge. C'est cette clôture de fer forgé qui longe le Coppelia, ce surprenant bar laitier, qui est aussi un petit parc et qui joue son propre rôle avec intelligence et sensibilité dans le très beau film Fresa e Cioccolate. C'est vous dire le talent de l'endroit. Entre le Coppelia et l'hôtel Habana Libre, on accroche plusieurs soirs par semaine son corps à la corde à linge pour le proposer aux touristes. On l'y suspend autant de fois qu'il le faut pour arriver à mettre dans sa vie une meilleure part de l'essentiel et, ma foi, peut-être un petit supplément de temps à autre. Si seulement ceux qui y voient du mal s'avisaient pour une fois de vous payer un verre sans rien attendre en retour, on pourrait peut-être finir par leur donner raison. En attendant, on est dans la vraie vie et il y a des moments où ça jase un brin, voyez-vous? Alors on compose avec la réalité. Et venez pas nous les casser avec la pureté, qu'elle soit morale ou politique. Qu'elle est pour non fidèle ou Jean-Paul II, c'est toujours du pareil au même, c'est toujours eux, c'est jamais nous. Nunca mis padres, nunca mis amigos, nunca mis hermanos. Jamais mes parents, jamais mes amis, jamais mes frères, c'est jamais Tito Rodriguez. C'est jamais moi. Il y avait dans ce corps toute la beauté du corps humain. Il recelait quelques mystères que je voulais dénuder, qu'il me fallait éclaircir. Nous allions prendre un taxi et nous rendre à ma chambre en vitesse dans l'arrière-cour de Doña Verónica Fernandez, sur la 35e avenue, dans le quartier Playa. Il pleuvrait à plein ciel au bout de la course et dans la fraîcheur de ma chambre climatisée, j'apprendrais sur son corps ruisselant, tout plein de vocabulaire des jours durant. Piel pour la peau d'ébène infiniment douce et tiède, qui se laisse caresser. Dedos y dedos del pied, pour les doigts et pour les orteils que je finirai par embrasser. Tobillo, pour la cheville que je poserai tout doucement sur ma joue. Pantorrilla, pour le mollet que j'aurai tenu dans ma main. Genou, pour las rodillas, replié sous son ventre, et pour le chapiteau des fesses, las nalgas. Et je l'aimerais ainsi jusqu'à fuir à Varadero pour un seul spectacle de danse. Et pour le seul plaisir des yeux, la chair tiendrait encore ses promesses. Mais oui, bien sûr, pourquoi pas? Ça tient du fantastique. Ça ondule et ça porte, c'est de l'air dans les plis et les courbes d'un parachute. C'est de l'eau sous une barque. C'est du sol sous vos pieds. C'est du feu qui vous chauffe et la danse des flammes qui vous fascine. Ça glisse sur la scène, ça se laisse caresser par les spots que vous en êtes jaloux. Ça vous obtient, ça vous possède. C'est la fragilité qui exhibe toute sa force. Vous n'en revenez pas. Vous en êtes ébloui.
Pourquoi se battre avec soi-même? Pourquoi résister? Au nom de quel principe intimer l'ordre de se taire à cette voix qui, du plus profond de soi, hurle toute sa ferveur? Comment ne pas s'abandonner tout à fait à la danse d'un tel corps? Et je ferai des pieds et des mains pour le ramener avec moi au pays et pour garder toujours ce corps tout près du mien, mon cœur contre le sien. Je serai tout à ça. Ce sera tout à moi. Je m'y laisserai couler comme un noyé dans l'eau mer. Je fermerai des portes et j'en ouvrirai d'autres. Je multiplierai les soleils et les lunes à dessein. Je me bercerai sur les mots comme dans un hamac, suspendu entre deux chaînes. J'arriverai à sculpter n'importe quoi avec n'importe quelle matière et j'irai n'importe où sur n'importe quelle machine. C'est joliment barjot, mais j'ai vu pire folie. J'avais une bonne amie qui dirigeait une petite troupe qu'elle voulait résolument moderne et qu'elle disait de danse actuelle, avec une pointe de snobisme dans la voix. Être actuelle, c'était pour elle savoir s'abreuver à toutes les époques et à toutes les cultures à la pleine mesure de notre capacité à les piller toutes. Je la savais sensible à mes emportements parce que capable, elle aussi, de s'abandonner à de telles illuminations. Je savais que je pouvais compter sur elle. Ce que j'ai pu me démener, ce que j'ai pu ramer, ce que j'ai pu inventer comme scénario. Jusqu'à me faire le promoteur d'un festival de danse des Amériques à Rimouski, dans une toute nouvelle salle de spectacle attendue depuis 28 ans. Ça a duré 5 ans. Les 3 premières années, je suis retourné à Cuba 4 fois par an. La Havane, Varadero, Matanzas, Santiago, Baracoa, Pinar del Rio, Santa Lucia, Camagüey, Trinidad. Je faisais connaissance avec sa mère, ses frères, ses sœurs, son voisinage, sa petite ville, son pays. Et j'apprenais à aimer tranquillement tout ce monde, toutes ces maisons, toutes ces rues, toute cette île autour de mon ami. Et puis, il fut chez moi, intimement dans ma vie. J'avais appris de lui à chanter avec Mendes. Le paradis, c'est toi. Je n'en décrochais plus. J'étais aux anges et j'en avais un dans ma vie pour illuminer mon loft. J'avais migré à Montréal pour lui offrir une vie urbaine digne de ce nom. Je nous fantasmais des gloires parallèles. Je me voyais écrire obstinément la beauté pure et je l'imaginais l'incarnant corps et âme aux yeux de toutes et de tous. Il faisait l'unanimité dans ma tête où 50 années durant, il n'y avait eu qu'une foule grouillante de contradictions. Je pouvais méditer des mois sur le chant d'un oiseau pour y mouler une phrase. Il m'avait ouvert les portes d'un autre monde. Je m'y étais glissé et je n'en démordais pas. Il dansait avec la compagnie de mon amie. Elle s'efforçait d'en faire le danseur étoile d'une petite troupe qui n'était pas encore un firmament, qui n'avait même guère d'horizon. Elle voulait le sculpter à sa manière et l'adapter parfaitement à son moule. Qu'il en ait été incapable, j'en doute encore. Qu'il ne l'ait pas voulu vraiment me paraît plus vraisemblable, j'ai jamais trop su. Ça a commencé à mal tourner le jour où il m'a dit « Por favor, Pierre, déjame respirar un poquito. Tengo que salir y encontrar gente. A veces me siento como si viviera en una prisión. » Bien sûr.
S'il te plaît, Pierre, laisse-moi respirer un peu. Il faut que je sorte, que je rencontre du monde. Des fois, je me sens comme si je vivais dans une prison. Seguro que te quiero. C'est certain que je t'aime, mais j'ai besoin d'espace. Et puis, c'est vite devenu... Regarde-moi dans les yeux quand tu me parles, si tu me comprenais. Tu peux pas me faire ça. Et, après tout ce que j'ai fait pour toi, final... La beauté se dérobait à moi, j'essayais de la retenir en m'y cramponnant de toutes mes forces. J'ai joué pathétique, et ce fut indécent. Je m'étais fait le gardien de Tito, en me disant que c'était pour lui éviter pire prison que la mienne. On ne fait pas plus vilain. Aujourd'hui, les choses ont beaucoup changé. La petite troupe de ma copine a fait faillite depuis 2 ou 3 ans déjà. J'ai vieilli d'autant d'années. Je suis retourné à mes fantasmes d'encre et de papier. Je parle abondamment de ce que je n'arrive plus à toucher du doigt et tout devient abstrait sous ma plume au point que je me sens un peu bébête et que je n'aurais guère plus d'estime pour qui voudrait bien me lire que pour qui ne le fait tout simplement pas. Je suis devenu contournable, comme tant d'êtres avec les circonstances qui les font se rencontrer. On devient l'homme invisible le jour où on n'arrive plus à s'imaginer soi-même autrement qu'enfermé dans sa tête. Et puis on s'en fout quelque part parce que sans l'autre, il n'y a plus guère que quelques points de suspension hébétés au bout des phrases et que des lumières qui s'éteignent l'une après l'autre au fil des paragraphes. La vie, c'est toujours jouer son va-tout avec une seule idée en tête, gagner son pari pour une fois y vivre enfin en paix avec tout ce qui nous habite. Tito se déshabille au campus sur la rue Sainte-Catherine. Il danse pour ces messieurs, surtout sur la musique des nouveaux rockers latinos. C'est son clin d'œil à sa culture d'origine. Pour le reste, il est devenu la bête à grosse queue. On le paie grassement pour la mettre en valeur devant les voyeurs impénitents parce que toujours assoiffés que nous devenons quelquefois. La vraie danse est bel et bien décédée dans son corps. La flamme a vacillé, puis elle s'est éteinte. Bien sûr, Tito s'éclate quelquefois, quand il s'envoie un vieux monsieur après avoir sniffé une généreuse ligne de coke, et pour un généreux pourboire. Et puis, il envoie de gros mandats à sa maman, restée seule sur cette île qui l'obsède avec ses frères et sœurs. Nous échangeons quelques mots quand je le croise au hasard dans le milieu. Je ne sais plus trop quoi lui dire. J'ai le sentiment qu'il s'est égaré par ma faute. Je lui devrais des excuses que je ne parviens jamais à formuler. J'ai parfois l'impression qu'il m'en veut, et je lui donne raison. J'avais bien voulu croire que nous nous rencontrions pour parler ensemble de l'état du monde et pour mettre en commun nos énergies afin d'y changer quelque chose, mais j'ai dû m'égarer quelque part. Ces jours-là, il m'arrive de relire cette lettre que je lui écrivais quelques jours à peine après avoir fait sa connaissance et dont j'ai conservé copie. Cher Tito, je me disais ces jours derniers que tous les mots de toutes les langues du monde ne suffiraient pas pour décrire ta beauté. Depuis jeudi dernier, la couleur, la chaleur et le parfum de ta peau, aussi bien que toute cette tendresse qui s'évade de toi dans la danse de chacun de tes gestes me reviennent sans arrêt en mémoire. J'ai aperçu en toi quelque chose d'indéfini encore, quelques mystérieux rayons de lumière, comme un reflet de ton âme dans le black-lead de ton regard, comme de l'humanité aimante jaillissant de ton corps. Un mirage peut-être, mais qui me fascine, dont je ne parviens plus à me détacher et que je voudrais avoir le loisir de contempler pour le reste de ma vie. Je ne suis pourtant pas encore tout à fait un pauvre vieil imbécile. Je sais très bien qu'un tel amour est impossible, incroyable, extravagant.
Je ne désire plus que te dire tout l'amour que tu peux inspirer et que je ne pourrai jamais oublier ce jour où, après que nous ayons échangé quelques sourires dans la rue, mon corps s'est retrouvé rivé au tien comme les pierres enchâssées dans une cathédrale. Jamais l'odeur ni la tendresse de ton corps ne s'éloigneront de moi. Mon cœur et mon âme désireront toujours pour toi la buena suerte et le bonheur. Pour ma dernière nuit à Cuba, je viendrai à ton hôtel pour t'y voir danser et pour me remplir les yeux et le cœur de ta beauté. De tu hermosura. Je t'aime tendrement. Te quiero tiernamente. Pierre. Nos hemos separado por la falsa razón que los dos ignoramos. Nos hemos separado después que aquel error al pasado volcamos. J'ai crié brisé de fatigue. J'ai bu 5 ou 6 bières et beaucoup trop fumé, je crois. Je suis déshydraté par l'alcool. Je le sens bien quand je teste à haute voix la sonorité de certaines phrases. Mais complètement désinhibé, je ne m'arrêterai que lorsque je ne pourrai plus me laisser emporter par le rythme de la phrase, qu'au moment où mes doigts refuseront enfin d'eux-mêmes de poursuivre leur danse sur le clavier. Je marque une pause. Mendes chante « Por nuestra cobardia », pour notre lâcheté. Hypnotisé, je regarde clignoter le curseur à l'écran et j'ai les yeux mouillés de larmes. Je cherche encore mes mots pour l'aveu qui va suivre. Je n'ai vu Tito que 2 fois. Quand je l'ai décroché de la corde à linge à la Havane et quand je suis allé le voir danser à Varadero. Il n'était déjà plus tout à fait le même, mais en ce qui était autre, yang par le mouvement, yin par la couleur, capable de porter sur ses épaules toute la grâce féminine et parvenant en même temps à la laisser rayonner dans son propre corps. Malgré l'énergie qu'il lui fallait déployer dans sa danse, il était toujours aussi beau. Il restait cette moitié unique, dont le périmètre est égal au périmètre total du tout. Une trace de lumière dans l'ombre, aussi bien qu'un sillon noir au milieu du soleil. La musique et la danse avaient semé tout l'esprit dans ce corps. Il échappait au temps et à l'espace parce que l'un et l'autre se confondaient en lui. Ce qu'il y a de plus troublant dans un être, c'est tout ce qui se révèle de lui à travers les univers qui sillonnent le corps qui vous jette au visage et la netteté de son désir dans un premier rapport amoureux. C'est déjà une sacrée chance quand vous avez eu droit à ça, ne serait-ce qu'une minute et ne serait-ce qu'une seule fois. Te fue imposible hablar y todo quedó igual por nuestra cobardía. Il ne m'a fallu que quelques jours pour imaginer le pire et le pire du pire. J'ai renoncé. On renonce à tant de choses quand on n'a pas la foi. J'ai menti, bien sûr. Mais c'était pour retenir le mirage apparu dans ma réalité, aussi bien que pour prolonger le réel dans le rêve encore un court moment. J'ai menti tout du long pour que ma vérité se trouve au bout de la dernière lettre du dernier mot de ma fabulation. C'est à trop se mettre en contact métallique avec la vérité crue qu'on finit par apprécier pleinement les douceurs charnelles du mensonge.
Je n'ai gardé de Tito que ce petit mot qu'il avait laissé sur la table de ma chambre de la 35e avenue à la Playa. Gracias por haber entrado en mi vida y haberme permitido disfrutar contigo momentos inolvidables. Merci pour être entré dans ma vie et m'avoir laissé jouir avec toi de moments inoubliables. Je n'ai gardé qu'un rêve, pour lequel il m'arrive encore de lutter contre le temps qui s'évertue à l'estomper, et mes fantasmes. Et puis, ce scénario qui cherche à exprimer que certains êtres sont de la trempe de ces apparitions auxquelles on dit merci et qu'on voudrait faire canoniser. Mais aussi, quelquefois encore, la douce ivresse que me procure un boléro de José Antonio Méndez, à qui je laisse me faire la peau quand j'ai la nostalgie de mon ami Tito. C'est déjà vous léguer beaucoup quand on est d'un tiers-monde et qu'on en a si peu pour soi. Pensaba que al ir de mi lado todo te había llevado hasta mi inspiración. Pensaba que tú habías defraudado lo mejor de mis sueños, la verdad de mi amor. De pronto se despega la bruma y al renacer se esfuma lo que fue mi dolor. Y ahora que te voy olvidando, siento que está llegando otra nueva canción. C'était un récit inédit de l'auteur Jean-Marc Cormier. Interprète, Louis Amillot. Discothécaire, Gaston Brisson. Technicien, Jacques Plante. C'est une réalisation de Doris Dumais et une production de la chaîne culturelle du Bas-Saint-Laurent. Ici Raymond Rioux, à la prochaine. De pronto se despega la pluma y al renacer se esfuma lo que fue mi dolor. Y ahora que te voy olvidando, siento que está llegando otra nueva canción.